Gareth Ellis, dwi'n chwarae rhan Alun yn drama Estron, a mae Estron yn ifanc, yn ddoniol ac yn berthnasol. Mae Alun yn rhan reit gyffroes i chwarae, mae'n mynd trwy lot yn ystod y ddrama. Mae'n delio gyda galar ar ôl colli rhywun sy'n rili agos iddo fe. A beth sy'n ddiddorol yn y ddrama yw sut mae'n delio gyda hwnna. Mae Alun yn creu ffrind gyda rhywun o blaned arall, a dyna sut mae'n delio gyda'i alarau. Trwy gydol y ddrama mae'r gynulleidfa yn mynd ar y daith yna, a mae jyst yn rili gyffroes i fod yn mynd â hon ar daith y ddrama gyntaf sydd wedi ennill y fedal ddrama sydd yn mynd ar daith trwy Gymru, felly gyffroes iawn.